mkuu wa Rio SDA Boarding. Leo hii wakati wa mwendo wa saa saba na nusu hivi tumekumbwa na janga la moto ambalo limechoma dormitory moja ya wasichana whose capacity is estimated at about 100 learners. Uh, vitu vyao vyote vimeungua, lakini watoto wote wako sawa. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ametutendea, watoto wako sawa, na tunaomba wale ambao wana moyo wa kusaidia watusaidie mattresses na boxes ndiposa watoto wetu waendelee na masomo. Uh, I want to thank the community because they, they turned up in large numbers to put uh, out the fire and indeed they did it. I also want to thank our education office. I want to thank our security team. I also want to thank uh, our newsmen and the parents for turning out in large numbers. Uh, halmashauri ya shule iko hapa na tunataka tuhakikisha ya kwamba kufikia wakati wa jioni, wakati watoto watalala wamepata mattress. Uh, we are going to use our dining hall for the meantime. Kwa hivyo hao watoto watalala na watakula. Watoto waliamka asubuhi mapema leo kwenda preps na kila kitu kilikuwa shwari. By lunch time watoto walienda wakakula, kila kitu kilikuwa shwari. Walipokuwa darasani ndio tuliona moshi ukitokea from the other side of this dormitory. Kwa hivyo hatujajua chanzo la moto, lakini investigation is going on. Ikisema kwamba shule mahali mtoto anasoma imepata kuungua, dormitories zimeungua. So nimefanya kukimbia, nikatoka mbali mahali nimetoka nyumbani, nikafika huko na nimeona kweli dormitory imeungua to ashes, hakuna kitu imeweza kuokolewa hapa. So I'm the most affected parent here because mtoto wangu analala kwa hii, kwa hii dormitory, lakini tunaomba Mungu tu afadhali mtoto ako hai, sababu wao walikuwa class hawakuweza kuathirika, lakini ile vitu imeweza kuungua hapa ni masanduku, mattress. Sasa tunashangaa watabaki aje? So tunaomba tu wahisani wale wazuri ambayo wanaweza tusaidia, maybe kama tupate usaidizi kutoka kwa governor, MP wa area hii na MCA, ndio watoto at least wa, waweze kusoma. So we are, the, we are most affected. Ilikuwa takriban karibu shilingi 30,000. Hizo ndio vitu nilimfanyia shopping akakuja nazo hapa, and there is nothing ambayo amekuwa salvaged sababu kila kitu imeungua. I think vile mtoto alikuwa class, labda alikuwa tu na uniform na vitabu, so the rest is over, zimeungua zote. Asante. Thank you. Thank you. Kwa majina ni Madam Claire Oyula, Sub-County Director of Education, Nyamira North Sub-County. So we have fire incident at Kiumbego SDA boarding. Uh, the cause is not yet known, but uh, the room was carrying, uh, uh, had a cap- carrying capacity of 100 uh, learners. So their beddings have gotten burnt and all their personal belongings. So we are yet to establish the cause of fire, but we want to thank the community for coming in handy to put off the fire. We also had the fire extinguisher team from Nyamira who came to rescue the situation. So we are appealing to well-wishers and stakeholders to come and assist the learners so that we can settle. Of the board ase esukuru eye yaito ya Riomego, nabo toichanete ng'a twanyora omobasokano oyo iga ase edom yaito eyemo yabaiseke koyia, ase abana bakorara oo emia eyemo, lakini togwakera Nyasaye mbuya mono, mwana onde taiyo oumia, nonye ebinto biabo biasarekire, amarangeti abo personal effects, biria bagotumeka, igo bia biasareka bionsi, igo nabo tware gosaba, amoranche bari more well wishers, amoranche motokonye korwa abarai baito, nonye na chikanisa chiaito, nabo togosaba nachirochio chisoi okoboko, ase ogotokonya especially personal effects. Chimattress ne chi na amarangeti ne chibox erinde abana bagenderere na ogosoma. Nogoteba ng'a Nabashukuru sana. shopping nonya shopping ya abana kera egento gento naki no? Mbana mbabwati kende kende nkere twa twanyo twarusia ime, igo personal effects ne chianga mpaka chisabuni kera egento eki bagotumeka ase boarding life, na ebitanda nabirobio nabo bi bisaregete. Yes, mbuya mono. Yes, thank you. Nenche Pastor Jones Mung'ara Arama, omotebi form chair ase esukuru yaito ya Riomego Primary SDA. Igo twanyora obwasokana bwa ogoakwa ase eng'encho y'omorero, obwate etomu yaito eyemo ya abaiseke, etomu eyio yabwate ang'e abana bakorara ororo abana emia eyemo. Ekero bono iga Nyasaye natokorire ebikone, omwana onde taiyo omuya, bonsi ne class barenge, egento giasareka na emeito yabo yayia, amarangeti abo ayia, chibox chiabo chiayia, na edomu nero buna yayire iga etaiyo. Tware gosaba barai baito, ochumba oito, omoseneta oito, omobwimeni oito, omogabana oito, bwana Musinye Ribo, na abande abarai baito bagochia erusa, nabo tware gosaba ng'a bare gotokorera amaya iga, baminyoke iga, batokonye chimadress, batokonye chibox, batokonye amarangeti, erinde abana aba banyore ase bakorara. Mwesime banyamoko, mwesime borogongo oro, ache iga atokonye amabati iga ne to- tobeke etomo eye iga, abana banse korara ero mbarare aria maate aria ase edining hall, rituko rimo abere, erinde onyore ng'a abasani abwo abaya bachire batokonyire, etomo eye ete na abana baenderere gosoma. Ayio naro. Osambire edometry eyemo, na abana barenge ase edomu eyio na abana mia moja, ebinto biabo bionsi pi biayia. Ebe togosaba abanto baria baito baratokonye, batokonye chimattress, batokonye amarangeti, batokonye ne chibox, na amasomo ya abana abwo aenderere. Ekiareta omorero oyo bado nari nkegendereire korigereriwa, lakini ring'ana rinene rigiya abana bonsi moyo bare. Kabisa ebinto biyete mbere bitwarorire abisaregete ebinge sana. Echi ne chimattress, ne chibox, ne chibeseni chia abana ba gwesiberia, amo na amarangeti. Yes. Kwa niaba ya wazazi. Alafu nikaenda lunch, tukaona watu watoto wengine wanasaviwa huko. Sasa tukaona hakuna haja ya kuchukua maji kwa, kwa DH huko, tukaona wacha wamalize lunch alafu twende tumwage. Saa hiyo hiyo ndio tuliona moshi na kuona moshi sasa, nilikimbiza hiyo gari na vibuyu na maji mpaka hapa, lakini Good Samaritan walikuja, watu wa neighbors hapa walikuja kwa wingi, walitusaidia na kutoa maji kwa gari na kumwaga mwaga hapa. Sasa tuliona ile hasara yote hapa sasa, vile moto uliona moto imeungua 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 imechoma kila kitu. Naona vile lianza, lakini hatukutoa vitu. Moto imeshika kila mahali, sasa ina inaharibu mattress, sanduku yote imeharibu. Hakuna kitu kime ndio walikuja. 2 hours. 2 hours maybe 45 eh, kama 2 hours. Wewe ngoja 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 ngoja. Haya, mama. Tusitake kuchoma hapa kwa sababu Eh, ni nataka ile reality. hivyo tu. Najua walikuwa late. Eh, Wasamaria ndio walikuja na maji tulikuwa nayo kidogo, hiyo ndio ilikuwa inatusaidia hapo.